Tumakder tayo. Ayatek nga ubing, nayanak kayo dito'y lubong, akas anak dagiti ingunguten nyo at tatang ken nanang yo. Iti sumagmamano nga aldaw, kalpasan ti panakayanak yo, inyagda kayo dito'y simbaan, tapno mabunyagan kayo. Daytoy apan nagbunyag yo, iso ti maikadwa apan nakayanak yo. Aldaw adakdakkel ngem daydiim mo na, apan nakayanak yo. Agsipod tababaen ti bunyag, nagbalin kayo nga anak ni amayo sa dilangit. Itang aldaw awisan kayo iti umuna, apan nakiranod yo tinasantuan a pamilya. Agyaman kayo nga rod kini Apo Diyos, gapo iti daytoy na indaklan nga aldaw. Ita ay ayatek nga ubing, anya ti tarigagayan nyo adawaten iti inatayo a Santa Iglesia. Anya ti aramidan ni Apo Jesus kada kayo. Nung arod kayat yu ti agbalin anapudpud no nga anak ni Apo Diyos, ayaten ken agserbi kayo ken kuana, iti amin a puso yo, ket ayaten nyo met ti padayo a tao, kas ti panagayat yu iti bagiyo. Ket ita ay ayatek nga ubing, siraragsaktay kuma nga agkaykaysa ang mangidaton iti nasantuan a misa. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ay ayatek nga ubing naragsak kayo ita nga aldaw, taimay kayo, kadwayo dagiti naganak kada kayo. Dito'y balay ni Apo, di Apo tayo sa dilangit. Umaytay amin dumngeg iti sao ni Apo Jesus, si kakaysatay ken Jesus nga agyaman iti nailangitan nga Ama, kadagiti amin nga adda dito'y lubong, nangro na ti dakkel nga asi ken ayat na kadagiti amin at tao. Mike. Naayat anaganak
Nagkukuyog tayo nga imay ditoy ita. Tapno sang kamaysa tayo amin mangrambak iti nasantuan nga Eukaristya. Daytoy ti dami makipagrambak ti sibubukel a misa. Intuno madamdama. Makiranod kamto akas kada kayo. Nga umawat ken Jesus iti tinapay a sibibiyag. Kas kada kayo addan tumit kadagiti barukong mi ni Jesus tinagungaring nga apo tayo. Padak anaganak ken gagayem. Iti daytoy a parokya may satay amin ita a pamilya nga gidinanggay iti ragsak dagiti anak tayo. Ken ragsak tay amin ang naganak tarigagayan tayo nga iti daytoy nga Eukaristya rambakan tayo ti panangiparikna ti Dios iti ayat na kada tayo. Ket makatulong kumati tunggal maysa kada tayo amang biag ken mamakired iti pamati. Dagiti anak tayo nga intalek ti Dios iti aywan tayo. Kadagiti amin nga dito'y itang aldaw, ag kay kaysa tayo dumawat ti kaasi ni Apo Diyos, ti panang tapakawanan na dagiti basbasol tayo, ken dagiti nagkurkurangan tayo. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasi ak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dak kuma, iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biag nga agnanayon. Sika
iti panagnak natem ka, di tanod na tapagruk babanda ka, daydayaw wendata, agyaman kang kenka, kaputi na indaklan nanayang mo, Diyos na ilangitan na hari, Diyos sa maman na kabalin namin, kadsika po Meso Kristo, bugbog tong anak. Diyos na po, Cordero di Diyos, kailanang iyaman. Gloria iti Diyos, Iti kangatuan, Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika mangikan, kadagiti mas masultilo, kaasyan na kami, kaasyan na kami, sika mangikan, kadagiti mas masultilo, awate kadayto, arararawngi, katsika sito tutawiti, mapanawang tiyaman, kaasyan na kami, kaasyan na kami, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Tawa'y siksikaw, Jesu Kristo, ti nasatuan. Siksikaw ako, siksikati kangatuan, iti timpoyo ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Diyos Amamen, gloria iti Diyos iti kangatuan, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni Karen Andrea Cadasio, ken ti Cadasio family, Dajed ken Benitaro, ni Erlinda Mayrina, ken ti intensyon na, kastamot ni Rogelia Polmano, ken ti pamilya na. Kumararag tayo. O Diyos, babaen dahi ti nakakaskas daaw a sakramento, imbatim kada kami ti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo, dawatin mi kan ka,
tamapudnuan mi kuma aday dayawen dagiti nasantuan ay misteryo ti bagikan daram tapno malakam mi adi agresat dagiti bunga ti panangisalakan mo sika a Diyos sa magipagbiag ken magipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Lagi penyo ti panangidalan ti Apo a Diyosyo kada kayo itinabayag a panagdalyasat yu itiletang itinapalabas nga patapulo atawen. Pinagsagsagaba na kayo tapno suuten na kayo ket na mamwan na noan niya ti adday ti puso yu ket kitain na nutong palen nyo dagiti bilin na. Pinagbisin na kayo, kalpasan na, inikkan na kayo iti mana akanen nyo. Taraon, adiyo pa'y naramramanan, uray dagiti kapunan nyo. Inaramid na daytoy, tapno isuro na kayo, asaan laing at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y ket iti amin asao ti Diyos. Alwadan nyo, tadikay agpalangguad, ket malipatan nyo, ti Apo a Diyosyo, anang ispal kada kayo, idya Ehipto, anakatagabwan nyo. Indalan na kayo, itiday tanalawa, ken nakabutbuteng aletang, hadaan kadagiti nagita nga uleg, ken manggagama. Itiday tanatikag, ken awan danom na adaga, pinagpuswak na tinatangken na bato iti danom ngay nomen nyo. Itilet ang tinarawnan na kayo iti mana, may sakita ti taraon adiyo pa'y naramramanan ure dagiti kapunan nyo. Pinagsagsagaba na kayo tapno suuten na kayo, ket iti kasta, iti kamaudyanan na, paraburan na kayo kadagiti agkakaimbag abanag. Ti sao ti Apo. Agdaydayaw ka o Apo, o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Apo, o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Diyos mo, o Sion. Tadagiti ruangan ti balay mo, palagdaen na. Ket dagiti anak mo, bendisyonan na. Pagtalinay den na ti kapya, kadagiti biddeng mo. Ket punwen na iti kasayaatan at rigo, agbilin ket si papardas ti sauna, adumanon iti amin asuli ti daga. Ipakaamuna kinakob ti sauna, dagiti alagaden ken paglintigan iti Israel, saan na ngayon inaramid daytoy kadagiti sabali a daga, saan na ngay pakaamu kadakwada dagiti linteg na, madaydayaw ti Apo. Ti may basa nga daw ti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No inaman tayo ti kupa ti bendisyon, apuon ti panagyaman tayo iti Diyos, di tayo kadi mairaman iti dara ni Kristo. Ket ti tinapay efisyen tayo, di tayo kadi mairaman met iti bagi ni Kristo. Gapu ta may maysa at tinapay, ti pagbibingayan tayo, may maysa tayo uray, no ado tayo. Ti sao ti Apo. Sinadan ka nga kupal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanong tinagan mo, maitantanong
tinagan mo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapos sa dilangit. No kanente si asino man dayti at tinapay agbiag to nga agnanayon, ket ti tinapay nga ited konto iso tilasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Gapo iti daytoy rimswa ti panagsisinopyat dagiti Hudyo. Kunada, kasano ti panangted daytoy a tao tilasag na akanen tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo, no saan nyo akanin tilasag kin inumen ti dara ti anak ti tao, awan ti biag kada kayo. Ti mangan tilasag ko kin uminom iti darak at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungarik to inton maudi nga aldaw. Tatilasag ko tinapaypayso ataraon, ket ti darak tinapaypayso nga inumen. Ti mangan tilasag ko kin uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Imbaon na ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak gapo ken kuana. Kastamet at timangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Saan akas ti tinapay a kinnan dagiti amma, kinnan idi dagiti amma, no pay kasta natay damit laeng. Ngem timangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ado ti complaints tayo, na tayo nga tattao. Mabalin tayo nga ag-complain. Anya umuna, no ti bado, okay lang. Oray rut-rut, basta adda bado, okay lang kada tayo. Ti pagtaengan, ada tayo nga Ilocano, no nasanay katirigat, basta adda pagiladam ko na tayo, adda umumukam, okay lang kanya tayo. No ti adal, uray pa no hantay agadal no dadduman, no nagagat kang agtrabaho, okay lang. Ngam no ti complain tayo, maipapantimakan, haam mo nga maikompromise dayta niya, ba nang man, adda adal na, adda sanikwana, no agbisin ti tao sa bali. Sa bali, no agbisin ti tao. Talaga nga, haam mo nga makwestiyonaran, no ti tao, ket mabisinan, magbisin ti tiyan nga kung kuna tayo. Turay da kami met, di makilakmet nga agrek-reklamo. Ejay ayan mi. Tataka city magka ayam mi, ubog city magki din ngam kasano ti reklamo mi ayam mi, awan makastrek alugan. Nasanay kami mati masida ngam makauma mat anya dayay no saluyot ay kasa nga uy nga saluyot latan dalaket timpla na bugoong ken asinan no marunggay man manong adda sagpaw amoy sagpaw. Man manong adda sagpaw kanyami no saluyot latan. No rabong, panagrarabong, isong karot nga di ayan mi ka, no kastoy nga panagsisilaw, ay kaabal-abal, ang kam nga agpaudit ay isong karot ti adda, isong nga pagayayat mi kanya mi, edi, no dahi tayo aglayos, ti karayan, kay kayat mi apaya, adda kumaman malmus anuangan. Aman, bastahan laki maiyanod ata, no naiyanod na pandipinipin, pilar kada patiki aka, awang ko kami, ngam no adda jay, apan partsyon dagiti lalakay, nalaklaka day jay kin, sakam lama karaman. Iso nga awan sagsag pa, iso nga kanyami, padpada tayo mula, alam mo na taga Salcedo nga, agsipsipot ti asok. Kanyami matan aka, no adda natay, di yayan. Amuyo ti sao nga line more, adaman sa umi di ubing kami nga line morning, no dati nakapartida ti parbangonan ing kami agpipila mangang kamin. Iso kung kunami ka matay kumaman ni apong mo tag si datay man ti karne. Karkararag mi ide.
Huwag kas jay laeng, adag kasar, man-mano nga awam nagriga mo ti karne idi. Hindi ko ang dimakilak, nag-business ni ading ko ti karne ti baboy, aglakla ko jay tindaan, apo jay unag ti balay agat karne agraman dornab kada, tabo jay ti CR agat karne makauma mo ta, hindi ko na ASF. Tata, di itlog nga, awang pa'y itlog, may idi iso man ti business na, nagtarakan ti manok, aglako itlog, ginagarak, aggagatila ko, umayon to kitaan. Damdamagag din na minsan, no, sino nang kulam kanyak, ta gusto bak ka naggatilmutan. So, maululawak pa'y laang ta, dati numar ko nga pagpa, ko ti allergy. Wano kaan ngamin, sa balikan niya tayo. Iso nga ko nakura di ayan mi idi, niinang ko kay kayat kuno dati mapano kano adami natay anusan na ti makiin now piman taapaya into no agawid da dati mantika nga ado ikargada ti round post iso ti iyawid da dati ni hanyo mo dati at rich kids kayo mat dito mantika nga adda nagya adda lasag-lasag na baset po ito batarayo mo itoy mo ije kilaban oray awanan ka danog-danogam di ubo na tapno laeng agtedted dati naragsak kamin, di mo mauawatan nyo. Ngam the same. O ni Moises, dagiti Israelita na pandadya 40 years, more than 40 years, impan na ijay letang. The same, lakas lamulakan niya tayo, nagreklamo da, we tend to complain. Anya ti kunana ni Moises, kanya da, dati na tabasaan tayo. Laglagipin nyo, ti panangidalan ti Apo a Diyos yo kada kayo, itinabayag panagdalyasat yo ijay letang itinalabas nga upat apulo atawan kunana. Dahito itinagpatag nga imbaga ni Moises kadakwada, pinagsagaba na kayo tapno suuten na ken maamuan na no anya ti adda iti puso yo. Pinagsagaba na kayo. Kano daduma, datayo hantay kayat agsagaba. Apaya apo nga, kakaasi ak mga makimismisa, ikarkarigatak ti agbyag analintag, apaya nga siyak ti agsakit. Dijay gayam, uray gayam da iti suffering tayo, dagiti problema tayo, kitkitaan ni Apo Diyos na anya ti puso tayo. Dagito yung taga Salcedo, no nagsaki-daki din hangga maagasan ko nadan, mapandang di Santa Lucia, napigsa ka no dayjay nga mangagas. Karurayan latangdan na. Hantay kaya tiyag sagaba. Kunanan nagreklamo kayo tibisin kuna ni Moises. Pinagbisin na kayo. Ngam kalpasan na, inikan na kayo itimana, nga haan pa'y naramramanan ti sabali. Nangan kayo. Nawaw kayo ijaylet ang kunana ngam anya ti inaramid na imbagan ti Diyos ken ni Moises ituktok na ijay natangken a bato di sa rukod na aging gana tata inikkan na kayo iti danom dagiti gayam panubok ti biag tayo no dadduma haan nga dosa kitaan na nukas ano katibker di pamati subsubuken na nukas ano tayo kaandor nga mangtungpal ka dagiti bilbilin na. Uray siya ate, reklamok mo idea ka, apaya apo makimismisa kami mat. Apaya nga nagriga lakat tibiyag min. Complain mat Iso maati na awat ko. Dapat na dyan agawid kami, kung na dyan ka eskwelaak, awam magamin mapanpan, di sali ayam mi idi, hang kami bayabas akin mangga iso. Balingag to na amuyo na mayat pa gitagumbaw padasin yun to ngalngalin nyo ginagangot akitaan nyo nye epekto na nagayati merendami kung na ka eskwelaak no sumangput kam ti malam kuna na ninanay ko agluluto ti banana kyo nagsaludsod di panunot ko amukmut ati banana ngam jak maamu di kyo anya ti banana kyo da kami ngaminan ti sabakan yamin at dapay lajayan ti puon na ingkam pilpilitin nga pisil-pisilenan tabarbaring maluom ki den ga complain agawid ka nga pan nagbasa apaw anya di kung kunang idi apay nga agpapada ngam nagmaya gayam ti mensahe na anya ti kunana ditoy sinubok na kayo pinagbisin na kayo takitaan na anya ti nakapatpatig na imbaga na ditoy impari na daytoy
Ta kitaan na ti puso yo, nga saan laeng nga tinapatag ka di tinapay akanen, no di tunggal sa uti Diyos nga agtaod keng kuana. Haan lang nga di material nga kanen. Tada tayumat ka na karikreklamo tayo. Nang runa numakan ko na, ay apo, nadilela ta ayuda, kakaasi ni kapitan. Dahil ta kapitan adda kabagyan na. Tipay mo na reklamo, dagitay pa mo napipintas ti cellphone na. Complain. Nga manya ti kuna na, design na nga makita, no anya, ti puso, ti tao, no adda ti panubok. Apaya nga dahi ti sarsaritaan tayo kakabsat, un ngamin, tatatta nga aldaw, rambakan tayo, solemnidad ti Corpus Christi, anya dahi to'y, bagi, solemnidad ti bagi, kandara, ni Apo Jesus. Iso nga nagmayat nga, inranta tayo, ti panag first communion, dagitoy anak tayo. Taawaten dati umuna agundaway, ti bagi kandara ni Apo Jesus. Anya tinaaramid, apay nga kastoy tinaaramid. Haan laengan nga di jay mana, idi winayawayaan nan, rinamrambakan dan, idi bimaban ni Apo Jesusen, imayon, dinanon na ti kinatao tayo nga narukop, pinasanto na, nairaman tayo ti kina Diyos na, anya tinaarami din. Iti maudi nga pangrabii, anya ti kunana, alaen nyo daytoy, tadaytoy ti bagik, aramiden nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Daytoy ti darak, nga maibuyat kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Daytoy ti imbaga na ti ebanghelyo, anya ti kunana, siyak ti sibibiyag at tinapay. Tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanen ti si asino man daytoy adda biyag na nga agnanayon. Dagiti adalan na kinuri dagiti Hudyo ididengdenggen na ni Apo Jesus, haanda pulos maawatan. Kas ano nga kanen mi talasag mo? Apay niya kami piranha nga mangan itilasag. Carnivorous kam kadi. Apay kas ano nga kanen mi? Handa maawatan idi adda ni Apo Jesus ididel nada. Ngam later on naawatan nga anya di i-establish ni Apo Jesus anya ti ilong lungalong nan iso daytoy idi naudi nga pangrabii daytoy ti bagik kunanan, daytoy ti kopa ti arak, daytoy ti darak na-establishan ison ti umuna a misa. Daytoyan daytoy umuna a misa iso daytoy satay la naawatanen daytoy na santuan a misa. Kaanya mo ti ibungan natin na santuan a misa kada tayo, kitaan nyo dagiti ubing tayo. Ag first communion da, nagat-attendar dati na santuan a misa, ngam haan pay nga in full participation. Anya ti full participation nga ibagbagan na. Imay da na kimisa, ta ubing da pay, handa pay maawatan, demngag dati sa uti Diyos, dayjay laeng. Ngam tatan, haan laengan nga dumngag ti sa uti Diyos, tadayjay nga rod to major parts of the Eucharist, liturgy of the word, ken liturgy of the Eucharist, liturhiya ti sao, liturhiya ti Eucharistia, kay idi ti ladengdeng ganda, liturhiya ti sao. Full participation, haan laengan nga sao, no di din umawat dan, tinasantuan a misa. Isungor nga sang kaibilin ko kada kayo, dito'y parokya ti Salcedo, no mapang kayo makiminminatay, ti sabali nga pamati, haang kayo nga agkom komunyon. Ibagayo mo't kadagiti kakabagyan niyo, no umay damot ta may makikasar, makiminatay, haan damot nga agkomunyon. Tahaan tayo nga agpapada, ti pannakaawat. Anya kanya tayo, nakonsagraran, babaan tinaordenan apadi, bagini Kristo. Isong ako na ni Acolyte no ni Apopadi, kenda jag first communion, kenda tayo nga agkomunyon, ti bagini Kristo, anya ti kunam, amen. Mamati ka abagi ni Kristo. The real presence of Christ in the Eucharist. Isugarod nga datayo, tunggal sumrek kay ditoy, agkurno agkararag, adda silaw na di tabernakel. Ta ibagbaga na nga adda ti si bibiyag a Diyos, haan laeng nga panangilaglagip. Isugarod nga haantay nga agkomunyon kadakwada, handamot nga agkomunyon kanya tayo. Tabigbigbigan tayo, ti kaadda ni Kristo kada tayo. Anya ti ibunga na tayo, Eucharistia kada tayo. No anya ti ipapaunag mo, iso ti pagbalinam.
Iso nga nawat-wat nga kanayon, kinkurab ka nga kurab iti taba. Kita anto tamisuot mo tilo umagmukaslakan to, nakamisuot nga baboy yun. Ag high blood ka. No nasam iti ipapaunag mo, ag diabetic ka. Anya nga tamo no ni Apo Isus datayo nga mga awat kenkwana. Anya mo ti marinayo tong galawatin yun ni Apo Isus tinasanton ako bunyon. Dadta, ari ti ayat, pagtuladan ti ayat, dadta altar, pagtuladan ti kinapakumbaba, pagtuladan ti napudno nga panagbiag. Iso nga, damor nga awatem ni Apo Isus, damor met nga agbungbunga ti ayat king ka. Ad-adamot nga agar-ari ti kinapakumbaba king ka. Malaksid na ang angawom ti pamatim, uray makimismisa ka, no hamo mapaunag ti pamatim, abakan nakalatta, kinatangsit, kinamanagim bubukod, balas, gura, uray no awatem ni Apo Isus, no haan nga seryoso di panangawat mo, ay haan na ka mabalbaliwan. Ngam no awatem ni Apo Isus nga na impapuswan, kaya na ka abalbaliwan, uray pa dagita sakit, problema, pakarikutan, pagdandanagan, no awatem ni Apo Isus, dadta, ikan na katinamnama, ikan na katirago. Isugarod nga, damor nga awatem ni Apo Isus, agar aranaar kumakanya tayo. Iso kumati malanglang abda apayod tayo, amuyo ti payod. Amuyo payod. Padasem, agpulutan ka ti, kaan ka nga kaan ti pinapaitan, takitaan ta payod mo, agat kalding ka talaga. Nagtatakaw ka mo ti tilapia, kanalanglang isa. No lang kamot, aga anglet. Kinagmayat kumaan niya ti payod mo, mariri na kumadagiti tattao nga, wow, kasla ni Apo Isus, uray di auratay nga agawid ka, naawat mo ni Apo Isus, kasla di auram ka, adda ni Apo Isus. Sang ka example ko, tata, nagkonpisar dagiti naganak, titarigagay tayo kumaakan nanang tatang, ni lolo kin lula ti uyagda, nagkonpisar ni nanang, nagkonpisar ni tatang, nagkonpisar di ubing, umay da umawat tinasantuan ako munyon, agsasangod nga mangan hangat nga nagpintas ti panagkita ti anghel sa dilangit kanya day tanga pamilya nga agar aranaar ni Apo Isus kadakwada nagdalos. Haan nga nagpintas nga makita ti anghel ti langit nga isuda ka agar aranaar ni Apo Isus kadakwada ta day tanga pamilya ka nasanton adda ni Apo Isus. Da kayo nga nakimisa tatta. Nanang, tatang, anak, hangat nga maiayo ti Diyos kanyayo nga, makikita na nga, agkomunyon kayo nga, sipupudno kanya na. Mariri na dang agar aranaar ni Apo Isus itibiyag tayo. Napnap nun ti ayat, namnama, napnap nun kinapakumbaba, napnap nun napudno nga, ikarkarigatan ti agbyag, anadalos, hangat nga maiayo ti Diyos, hangat nga maiayo ti Angheles, uray ni Apo Diyos kanya tayo, nagpintas nga kitaan nga, ti amin nga panunot tayo ka ni Apo Jesus. Sa bali mo ti agaranaar nga minudad dumamat, ay mo tubay tumo ni tatang, dato agar aranaar mat, ti maagar aranaar ta, panunot mo ka, no kumano chismusa ka, dahi tayo mo chismis. Ti agar aranaar kumamo ti pampanunot tayo ka, imbes nga ni Apo Isus ka, dagi tayo mo't tumitenis ka, bula mo't ken raketa. Mo pa'y data, agar aranaar mo't, makikita da. Diti kumangay agar aranaar ti biyag tayo ko, wow, adda ni Apo Isus kanya na. Dagi ti bunga ti Eucharistia. And do not underestimate the power of the Eucharist. Haan tayo abareng-barengan ti bilag ti Eucharistia. No na impapuswan ti panangawat tay kengkwana, no na ununag di paunagan tayo ti pamati tay kengkwana, kaya na tayo abalbaliwan, kaya na tayo nga pasantuan, kaya na tayo nga agasan, kaya na tayo nga ikan itinamnama. Katat nga gundaway, gaputa solemnidad ti Corpus Christi, bagi kandara ni Kristo, naggasat tayo, naggasat ti tao. Apaya, babaan kenkwana, mapaspasanto tayo, nairaman tayo,
Kunatay nga rod, ulit-ulitin tayo nga ibagbaga, naggasat tayo, apaya umuna, pinarswana tayo, akalanglangana, we are created in His image and likeness. Naparswa tayo, akalanglanga, kensigon ti pagayatan ti Diyos. Ad-addamanan, idinabunyagan tayo, tanairaman tayo, baginan, nakarkaro man tatag komunyonan, taapaya, physical, materially, dadtan ni Apo Isus kanya tayo. Kastamot dagiti anak tayo. Isong anya kumatirumbang nga ikawus tayo, ragsak, ayat, kinapakumbaba, kinapudno, maririinada kuma, agar-aranaar ti Diyos kada tayo. Anya pa'y tibirukan tayo. Anya pa'y tibirukan tayo. Natanawan na tayo ti Angheles ti Apo, maririinada ko mga ni Apo Isus. Nakagamur kanya tayo. Nakaraman tayo ti kinadiyos na. Dinanon na ti kinatao tayo. Anyang ti birukan tayo, agyaman iti Diyos, agragsak iti imatang ti Diyos, agdaydayaw iti Diyos, tatatapiesta na, alapiesta tayo met, agyamyaman tayo kuma, iti day tanga grasya nga impaay na, agyamyaman tayo kuma, iti day ta kinapakumbaba nga inted na, kinayat nga impakita na. Tumakder dagiti ubing, ket magangtan ti kandela da. Tumakder tayo amin kat makipagkari tayo kadagitoy nga anak tayo. Ay ayatek nga ubing itatapabarwin nyo dagiti kariyo idi nagbunyag kayo basit kay pay idi. Isot gapuna adagiti naganak kada kayo tinagkari iti lugar ken naganyo. Ngem itan tamaawatan yon anasaya ti kaipapanan dagiti karkari ket da kay itan amismo ti mangaramid iti amin na puso panunot ken nakemyo. Saludsodet nga rod kada kayo, magipagkari tayo amin Apo, paglikodan nyo matla ni Satanas, ken tidagop dagiti amin nga aramid, ken kinapasindayag na. Mamati kay matla kadi, ti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay matla ken Jesu-Kristo, abugbugto nga anak na ken Apo tayo. Mamati kay matla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika abilin na ken ti amin abilin na ken amin apan nursuro na. Ikariyo kaditi panagtudyoyo kadagiti pannursuro ti Santa Iglesia aging gattong palbiagyo. Kita nga rod nangruna kadagiti ubing makipagkararag kayo kanyak ket kunayo. Agiyaman kam ken ka, o Diyos, tay nayabannak, itinapaypayso apamati, dito'y saklang mo, ipaduyak-yak ko, iti saklang daytoy agimong, apat check, analagda, ken bigbigek, akas pudno, ti anyaman nga insuro, ti di maalilaw nga iglesia, ken uray kaano man, jakton sumina ken kuana, agbyag ken matayak to, akas na imbag ken nasingpet a Kristiyano. Amen. Kararaga sa pasap. Kakabsat na tipon-tipon tayo iti padaya, ti Apo, tapno dagitoy nga anak,
nga ag primera komunyon, ipaay na kadakwada ti taraon ana ilangitan, ag kay satay nga rod nga umawag ken kuana ket kunatayo, Apo indingam dagiti tattaom. Agpaay ken Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno may sagep-step da kumati si pupudno a sakramento ti Eukaristya, akas kang runaan na padaya ang makipetsa, ti panagkaykay sa atin na Kristyanuan agimong, dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno si aanep da amang trabaho kadagiti ganwat amang rangay ti biag dagiti umili babaen dagiti napateg iti Eukaristya, panagkaykay sa hustisya, kapya ken ayat, dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagitoy nganak, isuda kumati ragragsa kadagiti naganak ken amin a makamamu kadakwada, dawaten mi ken kaapo. Agpaay ti daytoy agimong, tapno babaen ti si bibiyag ken naimbag a pagpatuladan, pinarwa ti pamati tayo ken ayat nga inpaay tay kadakwada. Makita da ken bigbigen da kumada itoy, ti tanda ti ayat ti Diyos kada tayo, dawaten mi ken kaapo. Agpaay kada tayo amin nga dadito ita, tapno agtalinaed tayo kuma iti pamati ken Kristo, iso ti patinayon amang ted iti bagi nakas taraon ti bagi ken kararwa tayo, dawaten mi ken kaapo. Agulimek tayo tayo matdawatin nagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo indingam dagiti tattaom, managayat ken manangaasi a Dios, inted mo ti anak mo kada kami kasilaw, ken dalan mi nga agturong ken ka, bendisyonam dagiti nga ubing nga umawat ken ka, iti damo agundaway, tapno daytoy apangrugyan tinasingsinget, daytoy ti pangrugyan tinasingsinged ken panakikaysada ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Itatunigan ka, Apo, sagsabot ni anan mo, pagyaman biken ka managparamor nga ama, awaten wasan kwen ida, daytoy tinapay pasan ken daytoy arak daytoy datun miken ka, ken sabay na kuma damay kariday ti padaya, apang supapok mi pinadungo mo ama, tinapay pasatwen kuma, ken daytoy arak daytoy datun miken ka, ken sabay na kuma damay kariday ti padaya, apang supapok mi kinadungo
Inatunikan ka, nagragsak ni nga anak mo. Pagyaman ni Ken ka, managparabor nga ama. Awaten pasatwel hidan, daytoy dinapay pasatwel kumaw. Ken daytoy araw nga itay datun miken ka, ket sabay lako nga tamay kariday ti padayan. Apang supabak mi kinadongo mo ama, daytoy tinapay pasatwel kumaw. Ken daytoy araw nga itay datun miken ka, ket sabay lako nga tamay kariday ti padayan. Apang supabak mi kinadongo mo ama, daytoy tinapay pasatwel kumaw. Ken daytoy araw nga itay datun miken ka, Ket sabay lako nga tamay kariday ti padayan. Apang supabak mi kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamat na pagimbagan tayo, kan ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na, apo itdem ka diti iglesyam, dagiti parabor, ti kapya, ken panagkay kaysa, isuda nga ipatuldo, dagito'y tinapay, ken arak, nga idaton mi, gapo ken Kristo, nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo, dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi, kat pakaisalakanan mi ada kami, iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kauapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi, taiso kaspadi nga agnanayon ken napaypayso, insungsong na, daytoy dinto agresat a sakripisyo, immo na nga indaton na tibagina ken ka, tapno maisalakan kami aparswa, sana imbilen nga aramiden mi met, ti inaramid na, apang ilaglagip mi ken kuana. Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan, iwaragawag mi day di panagtutuok na ken ipapatay, aginggat din to umay. Nganan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo Dia, Diyos langiti amin aparsa. Ilangit ken daganap mo, nga iti papaydaydayawat. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, Hosanna,
Hosanna, Hosanna iti kangatwa. Madaydayaw ti umay, iti dagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Pudnoon ay Apo, habiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mingarot ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik iso amay yawat to ama ipaay kada kayo. Tas tamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening kapanagungan. Inakamin sa lakad, manubuti sa ngalubungan. Inakamin sa lakad, manubuti sa ngalubungan. Itingarot pa na ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon na biyag, kat magiranod kam to, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isudaan nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Agad sa dilangit, madaydayaw Namaen mi ken iti Hesus Kristo ang nangisalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay aming kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Dios sa mangikat kadag ti basbasol ti lubong, nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, enti may salaeng nga sao mapaimbag tonte kararong. Dagitay ag first communion, ag linyada ditoy, ag parintumeng da, dagiti kakabsat adda umay nga akulait nga mang komunyon kada kayo.
dagiti mawa kasken ka uapu balinen na ka Grasya na asakot, pagraramanan, kaisuti biyan, amin nagkabuan, bigat kenay, Diyos Bagikan darah ni Kristo asalakan ingkang awaten pasang kagimungan sa sa ngalungan ni Kristo Jesus anak mo nasugid inahidato Kumararag tayo. Apo inted mo kada kami ti bagikan daram kas pagilasinan
nga oray pailaeng dito'y daga, mairanod kamin iti biyag mo, ana Diyosan, ipaay mo kadi, ta kompleton to ti panakapunno mi iti ragsak ti biyag mo sa dilangit, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Apo Jesus, sikatis sa nga ilik, kablaawan da ka. Apo Jesus, Amin nga ubing. Apo Jesus, sikati Diyos ko, agrukbabakken ka. Apo Jesus, sikati kabsat ko, agayaten ka. Apo Jesus, sikati talento ko, agtalaekaken ka. Apo Jesus, sikati arik, agraemaken ka. Tulungan ng agsingpet, ket salakniban na kadagiti peggad, tibagi ken kararwak, isuro na nga agserbi ken agayat, ken iti padak a tao. Bendisyonan dagiti ipagpateg ko, iti biag dagiti naganak, kanyak kabsat ko. Pagrubaram ida kas may bagay iti kasapulam, iti tunggal maysa. Amen. Dakay amin nga ubing, agigiddan. Ubing. Kadakay amin, ladakay amin nga ubing, agigiddan. Patgek ang naganak na imatangan nyo, dagiti ubing, tinda pa nagpremera komunyon. Dawatik kada kayo nga ikalikaguman nyo, ti magitinulong kadakwada, iti pagrebengan nyo amang tubay, iti kinatao da. Naganak. Awan mic da yan. Awan mic da yan dyan. Doa muda tiliklikan tidakes kinsoro ten tinaimbag iti kasta pumigsa ti pamatida mapipigsa ti panagtilikda ti Diyos kinruay ti panagayat da kinkwana kin ti padana a tao. Kakabsat pagyamanan tayo, dagiti nang idadaulo, nang timulong, dagiti katikista, nga nangurnos, daytoy nang isagana, dagiti agprimera komunyon, kastamo, dagiti naganak, palakpakan tayo, ida. Ti Apo at kumakada kayo. Bendisyonan na kayo kumatiman na kabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Yamantay ken agragsak tay ti amin na paraburna. Biag na ken inten na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kay sa tisidong na. Awang imunanag itinagan na. Amin tilubong agkanda. Gloria ti Diyos, Alleluia. Yaman ken ragsak ipakita